et kõik see, mis ma täna räägin, puudutab siis sellist koduaias kasvatamist või hästi väikesel pinnal kasvatamist eest, et siin suuri masinate pilte ma siis püüan vältida. Ja esimeseks selliseks tarkutuse teraks võib ütelda, et umbrohu tõrje on küll vajalik, aga ega meil ei pea see põld, kus me siis seda köögivilja kasvatame, olema piinlikult puhas. Et ei tohiks, ütleme, ei ole mõtet kõiki umbrohusid üles võtta. Põhiline on see, et kui meil on siis see põllulapp, kus me kasvatame, siis need umbrohud, mis seal kasvavad, ei läheks õitsema, ei hakkaks seemet moodustama, et see seemnevaru seal mullas suureneks. Seda tuleb vältida. Ja teine aspekt muidugi on, mis puudutab juuruumbrohtusid, orashein, naat, puju, eks ju. Et sellised kultuurid, mida on siis nagu, kui need on nagu levinud, on neid raske nagu tõrjuda või kontrolli all hoida, siis neid tasuks ka välja kurnata. Naati ja orasheinad te kõik teate, eks ju, et need on ühed tülikamad umbrohud, kui võtta neid mitmeaastaseid umbrohusid. Umbrohu puhas maa võiks olla salatikultuuride, tilli, murulaugu, sibula kasvatamisel. Miks? Et kui me laseme seal tallide vahel umbrohu kasvada, siis kui me hakkame salatit lõikama või tilli näpistama, eks ju, et siis on seal tulevad matsalehed või vesiheinalehed sinna kaasa, siis on seda saagi koristamise nagu tülikas, et nüüd hakkab puhastama, et kuidas ta siis on, võib maitset rikkuda, eks ju, kui tilli seas on ka teisi võõrekultuure. Ja teine aspekt umbrohu tõrje puhul on need kultuurid, mis on nagu aeglase kasvuga. Aeglane algareng, samamoodi till, porgand näiteks. Need kultuurid, mis me oleme välja põldu külvanud ja tärkavad aeglased ja nende algareng on hästi aeglane. Porgand tüüpiline näide, eks ju. Põllu peal seeme tärkab seal heades tingimustes, laias laastus 2 nädalat. Kui on kuivem või jahedam, siis veel läheb kauem aega, 3 nädalat. Ja selle aja umbrohi jõuab juba tärgata. Ja samas siis selline idulehe faas, siis esimene, teine pärisleht, porgand ja algareng on niivõrd aeglane. See kuu-poolteist kuulub selliselt, et vaevu on see porgand seal reas näha, eks. Aga kõrval malts, vesihein, virn, kõrvikud, ükskõik mis erinevad umbrohukultuurid, need kasvavad väga jõudsad. Ja nüüd, kui need kasvavad sellest porgandist üle, siis nad lihtsalt lämmatavad ta ära ja porganditaim venib välja ja nõrgaks ja ei saa väga korralikku saaki. Et need on nagu sellised olulised aspektid, et millal siis peaks umbrohtu nagu rohkem tõrjuma, aga selliste kultuuride nagu kapsas või peek või kaalikas kasvatamisel ei ole see nii oluline, et see põld oleks umbrohu puhas. Pigem on selline õrn umbrohu kiht seal peal, see aitab mullal nagu hoida niiskust, eks ju, et kuuma päike, kui paistab, siis ei kuivata seda mulda ära. Teine aspekt, mida ma olen siin paaril korral tavatootjate juures näinud, et üks küüslaugu kasvataja, kellega on olnud suhtlemist ja üks kurgi kasvataja. Et tal oli selline mitmeaastane rohumaa, mis ta siis kündis eelmine sügis ära ja istutas kevadel siis kurgid maha kilepeendasse. Nii. Aga maa on mitu aastat olnud nagu puhanud, ütleme söödis olnud ja siis on seal erinevaid naksurlasi, seal 100-jalgsid, 1000-jalgsid, erinevaid siis putukaid, mis toituvad kõdust või taime juurtest. Ja nüüd, kui sügisel oli maa ära küntud, need olid nagu see
taimejäämused olid ära kõdunenud, järgmine aasta istutati sinna kurk, ainukene roheline taim, mis oli. Ja mis te arvate, kuhu need sellised putukad kõik läksid sööma ainukese rohelise asjaga. Nii et istutas kurgi hektari maha ja pool hektarit sellest sõid 100-järgsed ära. Ja selle otseses mõttes, et jäigi ainult lühike tükikene vart, kõik lehed ja kõik vast istutatud, välja istutatud taimad, kõik ära söödud. Tal lihtsalt ei olnud muud mitte midagi süüa. Aga kui meil on umbrohtu, eks natukene ja sellist looduslikku mitmekesisust ümberringi, siis kahjurid kultuurtaimele ka nii kiiresti peale. Nii, ja kuidas me siis umbrohutaidet teeme? Väiksel põllulapil, nagu pildi pealt näha, rohimine, kitkumine, eks ju, kõplamine samamoodi siis. Kitkumisel hea pilt leidsin netist, et saab lapsi kasutada niivõrd, kuivõrd nad on selleks tahtlikud või mingi stiimul peab olema, eks, et uus tahvel arvuti sügiseks siis. Nii, aga kõplamine on siis muidugi see, mis aitab seda umbrohtusid kontrolli all hoida palju kiiremini, ei pea küürutama, eks ju. Ja kõplamisel muidugi teised positiivsed küljed ka, et ta kobestab ja õhustab mulda. Ja erinevaid siis kõplaid on olemas, eks ju. Kõigile tuntud seal parempoolsel pildil on siis see välkkõblas, selline terav leht, mis siis lõikab umbrohu taimedel juured läbi, eks ju, ja kobestab keskel siis samamoodi. Ja teine on siis siin nurga peal pildi peal on siis lehtkõblas, millega põhimõtteliselt samamoodi lõhutakse umbrohu juured ära, aga sellel on nagu teine asi veel see, et sellega on võimalik nagu taime juurde nagu mulda, natukene nagu taime mullata, eks ju, taime ümber mulda puhjata või siis vastupidi taimest eemale tõmmata. Et tihti ongi niimoodi, et näiteks kaalika kõplamisel või peedi kõplamisel, et siis kui paar korda suve jooksul kõplatakse, siis esimene kord kõplatakse niimoodi, et kõblaga tõmmatakse mulda natukene taimest eemale ja siis teine kord jälle kõplab teistpidi, et selle taime vao ümber või taime ümber mulda tagasi, muidu me kõplame seal mullaselt eemale. Ja kui umbrohud on sellised, seemneumbrohud on hästi väikesed idulehe faasis vast tärganud ja näiteks peale sellist sooja vihma 1-2 päeva, siis tekivad väikesed, õrnalt näete, et väiksed umbrohud hakkavad tärkama ja siis kui te mulda näiteks liigutate, siis on kohe valged niidikesed, valged uskised, seemned, umbrohu seemned siis tärkavad. Siis on võimalik kasutada seda kobestajat, see on siis selline nagu see harkjalg, selline kolmearulin, sellega siis kobestate mulda ja siblite neid umbrohu idandeid siis sealt mullast välja. Mina kusjuures siin nädalavahetusel just tegin raudrehaga, tavalise rehaga, kartuli vao küljed, väike, mis mul on seal 30 meetrit, vao jupikene kartulit varajast, eks juba, siis vao küljed olid tihedad, rohelise muruga kaetud, juba väike umbrohi tärkab, raudrehaga tõmbast üle, kõik on mullapinnale või siis matab ära, eks osaliselt, nii et väga hästi on võimalik tõrjuda. Kui seda kasvupinda on natukene rohkem, siis on selliseid abivahendeid, kas saab ise teha või neid müüakse ka mõnel pool poodides. See on nüüd internetist võetud pilt sellise üherattalise seadmega, millele on võimalik sellist välkkõblast juurde külge panna, aga ka näete, seal on erineva laiusega need või siis ka selline muldaja laadne asi, et on võimalik siis vagun moodustada selle. Ja täiesti toiminud. Umbrohu tõrjeks on tegelikult väga hea ka multsimine. Et lisaks sellele, et mults
multsikiht hoiab ära umbrohtude tärkamist, aga ta aitab säilitada ka mullast niiskust. Teatavatel juhtudel kaitseb kahjurite eest. No, siin on tehtud mitmesuguseid katseid, näiteks rohuniitega kapsataimede ümber multsida, rohtu panna, siis kapsakärbes ei pääse mune. See on siis nagu kaitseb taime kahjurite eest. Kasutatakse siis põhku, rohtude muruniidet, eks ju, paberit, kilet või erinevaid tekstiile. Seal on kurgi, tegelikult see pudelkõrvitsa taim, lagenaaria taim, taga on seal kapsad ja porulaudud, aga multsiks on kasutatud mida? Kas saate aru? Nii, lambavilla. See oli üks Rootsi mahetalunik, õigemini ta oli veel üks biodünaamiline kasvataja, kellel olid omal sead ja lambad, eks ju, ka samamoodi, ja siis lammaste villaga, ei ole mitte midagi muud teha, kasutas multsiks. Rigidade vahel hoiab niiskust ja selline ilusa koos pildiga. No siin on kapsataime ümber pandud selline tekstiilis multsist selline krae, et see on siis selle kapsakärbse tõrjeks. Multsiks on võimalik ka vanu ajalehti või selliseid reklaammaterjale panna. Siin on võib-olla selline kaksipidi arvamine või et kuidas need trükivärvid seal võivad tegelikult murda minna. Kui mahe see on, ma ei oska selle koha nagu midagi kommenteerida, aga põhimõtteliselt on kõik. Selle kõplamise juures ma enne mõtlesin ka, et kõplamine kobestab mulda, aga sama põhimõtteliselt on ka siis vahel tarimine, mulla harimine kasvuperioodil, et seda umbrohtu ei pruugigi nii palju olla, kuivõrd näiteks just peale tugevat äiksevihma või tugevat padukat, eks ju, siis mullapind pressitakse kinni ja see oleks viisakas või hea oleks siis mulda kobestada ja seda siis saab nagu vaheltarimisega teha ja jälle mõned pildid nendest seadmetest, millega on siis rivikultuuride puhul hea lükata, eks ju, ja vaavahesid kobestada ja samas ta muidugi ka hävitab umbrohtuselt reavahelist. Kas seda pilti ma tegelikult näitasin eelmine kord leegitamisest. Mul ei ole nagu paremat selles mõttes väiksemat pilti selle või väiksema koduaia koha pealt, aga tegelikult müüakse ka ehituspoodides selliseid väikseid umbrohu põleteid või leegitajaid, kus lihtsalt väikse ballooni saab külge panna ja siis see põleti, nii nagu seal keskmise pildi peal on, et on võimalik ka reavahedes näiteks umbrohtu leegitada ära. Enamasti on mõeldud tegelikult haljastusse sellised, kus siis on näiteks kiviplaat teedel, eks ju, koduaias siis selle kivide vahel kasvav umbrohtu siis põletada. Aga köögiviljade reavahet on ka võimalik leegitada ja siin need pildid siis see lükatavad kärud, see ülemse pildi peal. Soome firma tehtud leegitaja, kodulehel aadress on ka olemas, seal on soome ja inglise keeles ja rootsi keeles informatsiooni, kes tahab vaadata. Mille poolest see nagu huvitav on just selliste väikekasvatajatele või mahekasvatajatele see seade, et sellega saab leegitada, aga alumise pildi peal on siis ka sellised vaheltarimisriistad võimalik peale panna. Siin on praegu taldrik äkke külge pandud seal. Aga tegelikult võib sinna panna anial, sellise äkke, välkkõpla taolist, eks ju, või siis sellised sõrmäkkeid, erinevaid seadmeid põhimõtteliselt sinna külge panna ja kui see kasvupind on natukene suurem, siis on hea ja mõnus seda vaheltarimist teha seal.
et Eestis paljude aastate keskmiselt on 660, 700 või 720 millimeetrit sademet tuleb siis aasta keskmiselt. Et kui nüüd vaadata õpikuid, siis enamuse taimede jaoks on see täiesti piisav sademete hulk selleks, et saada korralikku saaki või korralikult kasvas. Noh, probleem kahjuks on see, et see vihm tuleb siis, nagu ta tuleb, eks, et enamasti seal septembri lõpp, oktoobrikuus, siis kui saaki vaja võtta, siis tema loedistab sadama, eks. Või siis jaanipäeval, siis kui vaja pidu pidada. Aga siis, kui taimele nagu kõige olulisem on, siis teda kahjuks ei ole, eks. Ja seda on päris mitmetel aastatel. Muidugi öeldakse ka Eesti kohta, et pindalalt küll väga väike, eks ju, aga klimaatiliselt on ikkagi suur riik. Et kui Saaremaal on põud, siis Kagu-Eestis sajab vihma ja Põhja-Eestis sajab lund, eks. Ikkagi üldjuhul on taimi vaja kasta, kui me tahame saada korralikku saaki. Mõndasid taimisid rohkem, mõndasid vähem, mõned taimid praktiliselt üldse ei ole vaja peale istutamist, eks korraks kastate paar korda ja taimi juurde, siis kasvab edasi ja annab ka piisava saagi. Aga siiski, et mida ühtlasemalt on mul niiske, et ei ole selliseid pikki põuaperioode, seda parema saagi me ikkagi sügisel salve saame. Kastmise juures, mida peab tähele panema või mida peab arvestama seda, et kastmisvesi ei tohi olla liiga külm. Noh, see sõltub muidugi ka kultuurist, mida me kasvatame, aga näitena, eks ju, kõrvits, kurk, kabatšokk, sellised arbuus, melon, eks, tomat, soojalimelised kultuurid, nendele sellist puhast kaevuvett või veel hullem puurkaevuvett võtta, otse kasta, see on kuritegu, aga selles mõttes ta ehmatab selle taime kasvu kinni, see on selge. Et kindlasti tuleks seda vett siis nii eelsoojendada ja näiteks mul endal on kasvuhoones on mul suur 200-liitrine vaat, kuhu ma lasen selle vee, eks ju, tiigist ja see siis kevade poole soojendus. Kui on kuskil võimalik mingit suurt tünni või vaati koguda kas vihmavett või siis kaevust, eks ju, pumbata, et see siis soojeneks. Selliste jahedama kliimataimede nagu porgand ja kapsas ja nende puhul, eks ju, see vesi ei pea nii soe olema, et piisab seal 10 kraadi, 10-15 kraadi, eks ju, selles vahemikus. Aga kõrvitsate ja nende puhul peab ta ikka juhul olema üle 15 kraadi. Ja siin siis paar piltidest tünnikene, eks ju, et kus siis vett on võimalik soojendada. Nendest tünnidest rääkida, siis tünne saab veel kasutada mitte ainult kastmisvee hoidmiseks, vaid ka väetamiseks. Kui me räägime mahetootmisest või mahekasvatamisest, siis kasvuaegselt, eks ju, meil ei ole väga suur valik erinevaid väetisi, mida me saaksime kasutada. Mahetingimustes on olemas kaubalised maheväetised ka, nendest paar slaidi tuleb kohe, aga enamasti kasutatakse erinevaid leotisi, muidugi põhiline käib ikkagi komposti ja kõdusõnniku ja nende kasutamine, aga seda me nagu kasvuajal ikkagi enam, taimede kasvuajal enam teha ei saa, et seda peab eelnevalt tegema. Aga erinevate leotiste kasutamine on üsna levinud mahetootjate seas. Ja see sellise väikse pinna peal tegemiseks ei ole üldsegi keeruline. Et siin näitena on mul toodud nõgesevirts või nõgesetee, kuidas keegi seda nimetab. Retsept, et umbes 10 liitri vee kohta tuleks võtta seal kuskil 1 kilo värskeid nõgeseid ja need siis seal tünnis
või annumast lasta siis sellel käärima minna. Kui me kasutame jahedat vett, siis kulub selleks ikkagi rohkem, kirjanduses on öeldud, vähemalt 12 tundi, eks ju, või rohkemgi veel. Ta tegelikult võib sinna seisma jäädagi ja käärima jäädagi, eks ju, mitmeks nädalaks. Et siis pärast ta läheb suhteliselt ebameeldivalt maitsvaks käärivaks olluseks ja seda siis võib kasutada kastmisel siis lisaks. Nõgese tee tegemine siis sisuliselt see tähendab seda, et kuuma veega on võimalik seda protsessi kiirendada. Öeldakse, et nõgesse teed ja nõgesse virtsa, et eriti väga palju ei tohiks kasutada, sest ta on hästi palju sisaldab lämmastikku selline ja kõrge lämmastiku sisaldusega väetis paneb taimed vegetatiivse kasvu kohale. See tähendab seda, et lehemassi kasvatab, aga õisi ei tule nii palju, näiteks kõrgitsema kuule. Nii et mõnel pool siis on öeldudki, et ärge parem kasutage või natuke. Ja kirjanduses on tegelikult seda kontsentratsiooni ka väga palju erinevat. Mina olen, kus ma ütlen, natuke laisk olnud, vahel mõni aasta olen kasutanud seda nõgese virtsa teinud, mõni aasta mitte, meelest ära, aga asutuses mina ei ole eriti jälginud, mis vahekohast mida panna. Kasvuta kannu sisse, eks võtab vett ja siis sellise kulbiga või sellise mis ta on liitrine kann, sellega valanud sinna kastekannu siis ka seda nõgese virtsa, eks ju, kastamist. See võib-olla tuleb kuskil 1/10 või 1/12 või midagi sellist, mida mina olen kasutanud. Aga jah, kirjanduses on erinevaid andmeid, on seal 1/5, mõnel pool 1/3, mõned ütlevad 1/25, mõned ütlevad, et tuleb, ei tohi üldse kasta, tuleb ainult piserdada või pritsida sellega, nii et kõik võimalused on olemas. Et kindlasti on see teema, et kui ta on selline käärinud virts ja päris värskelt või mitte värskelt, aga ainult seda virtsa sellega kasta, et siis võib ta võib-olla taimi kõrvetama hakata, natukene ikkagi oleks kavaldada, lahjendada. Ja ka see teema, et kui ainult väga tihti ei maksa seda teha, eks see võib-olla nädalas kord, kui me pidevalt taimi kastame seal 2 korda nädalas, näiteks kuivemal perioodil. Kasvuhoones, mina olen enamasti seda kasutanud, kasvuhoones avamaal ei ole ausalt ise üldse teinud seda. Et kasvuhoone nurgas seesama vaat, mis ma ütlesin, et alguses ma soetan vett seal, siis pärast hiljem olen ma sinna pannud ka nõgeseid ja muud sellist lehelist massi, tomatilehti, eks ju, ja seal ta siis käärib nurgas ja tegelikult kasvuhoones öeldakse selle kohta, et see käärimisel eraldub CO2 ja see on veel siis selline CO2-ga või süsihappegaasiga taimede väetamine, et tomatid siis saavad kiiremini valmis ja kasvavad paremini. Nõgese lehtede asemel võib kasutada ka sama umbrohtu, mis te põllu pealt olete kitkunud, samamoodi leheline mass, eks ju, ja teha seda sellist leotist. Tomatilehti, kartulilehti, soolikarohtu, puju, küüslauku, kõik võimalikud taimi, mida on siis kirjanduse andmetel võimalik kasutada. Ja lisaks siis sellisele väetavale mõjule nende leotistel on ka tegelikult taimekaitseline mõju, ehk siis peletavad näiteks soolikarohu leotis või tomatilehe leotis, kartulilehe leotis, on võimalik lehetäisid tõrjuda. Et nad peletavad need lehetäid sealt ära või teine aspekt, mitte otseselt peleta, aga kui oleme uataimi kastnud tomatilehe või kartulilehe leotisega, siis need ualehetäid enam ei söö seda ualehte, ei maitse see enam, eks. Et see on siis ka selline taimekaitseline pool sellest.
küsiks veel seoses kastmisega, kuidas see on, et see taimi tuleb ka õigesti kasta, et muidu neil ei ole need juured välja või valesti juured arenema. No jah, siin on nagu mitu sellist asja, et eks kasta, kui me oleme jäänud taimi kastma, eks peale istutamist kohe kogu aeg kastame, siis taimed tõepoolest juured ei arene välja. Tähendab, põhimõtteliselt selles mõttes ei arene välja, nad jäävad, ei tungi sügavale, kuna niiskus on kastmisel tagajärg, kui me iga päev või üle päeva kastame, niiskus on üle. Ja siis on see, et lähme paariks nädalaks kuskile Saaremaale suvitama, tuleme tagasi, siis ta on juba kõik ära kuivanud, et äkki enam ei kasteta. Et selles mõttes on see tõesti küll niimoodi, et pigem on see, et kasta tuleb võimalikult vähe, nagu nii palju kui vajalik, eks ju, ja eriti on see just liivastel muldadel, mis kuivavad kiiresti läbi ja võivad selline äkiliselt, eks ju, kuivada ära. Ja liivastel muldadel, kui öeldakse, et kui kastma hakkad, siis jäädki kastma või peadki jääma kastma. Väetistest veel. Et leotised sisaldavad näiteks nõgesi leotised, eks ju, lämmastikku ja kaaliumi näiteks üsna palju, eks ju. Taimsed leotised, aga ikkagi enamasti nad on nagu ka ühekülgsed, et taimele omastamine ei pruugi olla nii kiire ja hea ja teine asi, tülikas teha, tülikas vajab ruumi, eks ju, on olemas siis kaubalised preparaadid, siin on mul mõned näited toodud, need on siis kõik mahedad ja nendega siis on võimalik siis taimi kasvu ajal väetada. Siin pildi peal on karvajahu graanulid siin all, aga müüakse siis ka biolaani selliseid loodusväetiseid või neko, vedelväetised. On Shetiligi firma müüb näiteks All Grow vetikaleotist, mida siis kas pritsitakse või kastetakse. Baltic Agrol on selline Humistar, mitmetel aiatusfirmadel müüvad selliseid mahepõllumajandusse lubatud kaubalisi väetiseid. Siin ülikooli juures oleme 2-3 viimasel aastal neid katsetanud ja põhimõtteliselt on nad väga hääd tulemusi andnud. Siin on satub võib-olla, kui sealt jaotusmaterjalist on näha, on siis sellise üks kompleksväetis, seda kevadel pannakse, nagu põhimõtteliselt võib kasvu ajal ka panna, sisaldab lämmastikku ja kaaliumi fosforit ja ka mõningal määral mikroelemente. Siin on üks sakslaste toodang karvajahu graanulid, lämmastikku 14%, korralik lämmastikväetis. Haiseb hästi võimsalt. Siin on mul igaks ühed katsetulemused ka näidatud, mis ülikoolis kunagi sai porgandil kasutatud seda sama karvajahu, nii et päris korralik või arvestatav saagi lisa tuli sellest. Kas võiks juuksuri juures üksi kõneda? Suma koera näiteks või niisugust kasutada? Jah ja ei, ma arvaks. Tähendab, need, mida siis kaubaliselt müüakse, need tegelikult on seal tehtud jahvatatud, neil on tehtud mitmesugused töötlused, mina ei tea mida, aga näiteks selle sama karvajahu kohta tootja ise ütleb, et tema lämmastik hakkab taimele omastavasse vormi minema 2 nädala jooksul. Et sa näed tulemust 2 nädala jooksul. Nüüd, kui koera karvu hakata matma, eks ju, mulla sisse, siis nad kõigepealt peavad hakkama sealt mineraliseeruma ja siis see toitainete vabanemine võib-olla toimub seal 2-3 aasta jooksul näiteks. Siis ka sügisel paned mõnda võib-olla komposteerida. Et ma lasen need ringi käivad, kes tahab, ma nuusutan.
siin on sarvelaast, mida siis ka müüakse põhimõtteliselt neid komposti näiteks turvastesse, see on küll natuke jämedam fraktsioon, see on 4–7 mm, aga on olemas ka peenemat fraktsiooni, mida mahekasvatajad kasutavad turbasubstraadile mulla sisse segamiseks või kompostiks, et ka fosforit kaaliumit anda. Siis siin on see karvajahu graanulid, see Monterra väetis, kondijahu põhimõtteliselt, verejahu ja loomsed päritolu tooteid, eks ju. Siis see, kusjuures see Monterra on segu loomsetest, taimsetest materjalidest, see Monterra 515 väetis, et seal on riitsinust, maisi, erinevaid töötlemisjääke ja neid siis kasutatakse, segatakse, eks ju, ja siis kuidagi nad töötlevad, et see toitained on kiiremini omastatavad sealt. Taimede toestamine on üks võib-olla oluline võte selles mõttes, et olenevalt siis sordist, taimekasvu kõrgusest, tomat, paprika, hernes, aetuba, kui me avamaal kasvatame, siis tahab enamasti toestamist saada. Siin mõned pildid Maalehe blogist võetud, kuidas siis hernekette panna. See ülemise pildi peal on see sama mahekasvataja Rootsist, kellest ma siin enne rääkisin, Lamba Villa kasutab reavahede multsimiseks, siis näete sellised spiraalis või lainelised, tegelikult see oli seaaedik, metallist aadik, mille ta siis kasutas mingil hetkel ära, et talviseks ajaks olid tal kuskile piiratud alale viitud, siis oli aed ümber tehtud ja suvel siis kasutas aetoa tugi toestamiseks, et kõiksugu erinevaid võimalusi, mida võime kasutada. Näete, siin on postide vahele pallinöör seotud, täiesti võimalik hernest toestada niimoodi. Mis on huvitav, ma nägin esimest korda sellist kasvatamist avama lühiviljalisel purgil, selle pildi peal siin on. Purk ei ole mitte avamaal siis tasase maa peale pantud, vaid on nagu spaleerida või nagu rõuku, siis ütleme niimoodi, kahele poole võtud, eks ju, siia pantud posti, üles mingisugune tugiliip, eks ju, ja siis oli sinna pantud suure silmaline võrk, tegelikult müüakse spetsiaalse võrk. Ja see oli mingi hektar, Ungaris nägin terve hektar konservpurki ja sealt siis inimesed korjasid ja konserveerimiseks siis tööstusele. Aga koduaias on täiesti võimalik seda niimoodi ka teha ja kasvatada. Ja siis on nagu selle taim nagu õhus, ta on kuivem, ta ei teki seda ebajõukastet nii kergesti, eks ju, õhk liigub seal taimede vahel. Ja täiesti võimalik, eriti just niisuguse niiskemal või külmemas kohas kasvatada, eks ju. Mõned näited veel sellisest kasvuaegsest hooldamisest, pealt väetamine, eks ju, nagu ma ütlesin, mõned kultuurid tahavad rohkem kastmist ja väetamist, mõned vähem, eks ju, kõrvits, tahame saada suurt vilja, tahab saada rohkem väetamist ja siin nende leotistega või siis karvajahuga, eks ju, peale istutamise ajal tegelikult ei tohiks väetada. Siis on taim stressis, eks ju, kuna kohe vahetub peale istutamist. Et lasta tal, kui on ilus potitaim, siis ikkagi 4-5 päeva ilusti kasvada, juurduda, eks ju, ja siis võib väetada, eks ju. Ja kui on selline avajuurne taim, et ei ole korralikus potis või kassetis see taim kasvanud, siis peale istutamist 10-15 päeva taim on korralikult kindlalt, korralikult juurdunud, siis ta on nagu, kui see väetise kontsentratsioon, eks see karvajahu graanulid või mis iganes, kui me väetise lausegagi kastame selle nõgese teega, eks ju, et
ei kärssa ära need juured, ta on vastupidav. Et ei tohi siis üle doseerida, eks ju, nagu ma ennist ka nimetasin, et läheb liiga kasvu vegetatiivselt vohama. Ja siis kõrvitsa puhul, meloni ja arbuusi puhul, kui me nüüd avamaal kasvatame, tuleks taimi selles mõttes kärpida, et ei tohiks lasta, eriti kõrvitsa puhul seda kipub, et kui on soe suvi, putukeid palju lendab, siis ühele taimele võib tulla sinna 10 viljahakatist hakata kasvama. Aga nii palju selles mõttes nad, ja nad kasvavad järjest, nii nagu selle pildi peal näha on, et siin skeemi peal esimesed on juba üsna suured, et tagant taim kasvab edasi, eks ju, ja uued viljad, emasõied moodustuvad ja hakkavad viljastuma, sellega kurnab taim. Et kavalalt, kas võrse peale vilja, sellise ilusamate, suuremate viljade moodustumist võrse üldse kärpida või vähemalt ära kärpida õisi või viljahakatisi. Hästi noored viljad kõrvitsa puhul samamoodi nagu kabatšokk, eks ju, või taltõrbitsed. Et võib ära süüa ja siis kasvavad meil suuremad taimed. Et noh, jäetakse seal taimele 4-6 vilja. Viimaseks slaidiks siis ei ole mitte küll hooldus võtta, aga külvame istutamine. Suvel, ütleme, juulikuus võiks mõelda alates juulikuust juba teiste korduskülvide peale. Näiteks redist võib-olla natuke juuli alguses vara külvata, aga rõigas, mustümmargune talirõigas, erinevaid rõikasorte, nagu see pildi pealt on näha, on tegelikult hästi palju erinevaid ja ka meil müüakse päris 10-15 erinevaid sorti, mida turu peal seemnekoodides on võimalik näha. Et kuna päris kesksuvel, jaanipäeval ja enne seda tegelikult ei tohi rõigast külvata, sest kui te külvate, siis ta läheb õitsema. Et see tuleks külv tehagi, ütleme nii, et minu kogemus ütleb, et see on kuskil 10. juuli paiku või natukene peale seda. Juuli, et esimene või teine nädal, et siis sellest ajast siis saab juba ka sellise pika kasvuperioodiga, rõikaid on seal mustümmargune talirõikas 100 päeva kasvab, aga on olemas rõikasorte, mis kasvavad 5-60 päeva, neid võib isegi veel augusti alguses külvata ja saab väga hea saagi, eks ju. Salatit, redise sorte augustikuus külvata, isegi hernest, siin naerist kaalikat olen ma külvanud juuli esimestel päevadel. Ütleme nii, et iga aasta ei ole õnnestunud, aga mõni aasta saab päris sellise värske hea mahlase kaalika sügiseks. Et see on ka asi, mille peale tasuks nagu kasvatamise ajal mõelda.